No i macie tutaj w oryginale zajebisty dźwięk wybuchu poduszki powietrznej kierowcy Fiata Brava. W poprzednim materiale ta ścieżka dźwiękowa została zablokowana ze względu na jakieś tam prawa autorskie, dlatego teraz tutaj macie wszystko bez miksów, bez żadnych podkładów muzycznych, wszystko w oryginale. No to życzę miłego dnia i do zobaczenia.